Kwonka tibikaaburamu nyowe nimbimanya. Oti Bishop? Nituheereza n'omutima gumwe kandi twakora eki nituza kusinga ekikopo nitukorera hamwe nka tiimu. Ahabw'okutwara eki ekikopo twakora because abantu abaingi baabaire batuheekiire naitwe tutakiine matsiko ngu nitubaasa kutwara eki ekikopo. Okuzaana omuzaano gwona n'omurimo they pay you per month so na nimwe abariyo abaine talent na skills mukore n'amaani muzi developinge mufune emirimo it is a source of earning mufune akasente mushange mu Supporters even if they are not students, not players but you have fans that move around disturbing the community while going home then your team, the team that you are supporting will earn itself a suspension for 3 years. It's history now. Rukungiri tukatakagiraga omukoro nk'ogu. Egi emikoro ei turiyo nitugira. Otakahwire okore enzura y'amabaare. Waaba orareebire orubaare rurikugwa, those were the stones that we used to, to, to receive.